Venez, levez-vous, éveillez, car il vient le Seigneur. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. Venez, levez-vous, éveillez, car il vient le Seigneur. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite, la terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Venez, levez-vous, éveillez, car il vient le Seigneur. Car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger. Car c'est lui notre Dieu, et nous le troupeau que mène sa main. Venez, vous éveillez, car il vient le Seigneur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles. Amen. Venez, levez-vous, éveillez, car il vient le Seigneur. Quand le Christ bien-aimé Dans sa Psaume 41. Voici qu'en ce jour, nos pères se réjouissent de la promesse de l'arbre de Jessé, un rameau a fleuri.
Voici qu'en ce jour, nos pères se réjouissent de la promesse de l'œuvre de Jésus, un amour à venir. Comme languit une biche après l'eau vive, ainsi languit mon âme vers toi, mon Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu de vie. Quand pourrai-je voir la face de Dieu? Je n'ai le pain que mes larmes, la nuit, le jour. Moi qui tout le jour entends dire, où est-il ton Dieu? j'irai de l'attente admirable vers la maison de Dieu. Parmi les cris de liesse et de louange et la foule jubilante, As-tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi? Espérant Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. mon âme vient-elle à défaillir, je songe à toi. Des pays du Jourdain et de l'Hermon, à toi le montagne. L'abîme appelant l'abîme, au fracas de tes écluses. La masse de tes flots et de tes vagues a passé sur moi. Laisse au Seigneur accorder le jour sa grâce, et la nuit que son chant avec moi, prie le Dieu de ma vie. Je veux dire à Dieu mon rocher, pourquoi m'oublier? Pourquoi m'en irais-je en deuil, accablé par l'ennemi? Jusqu'à me rompre les os, mes oppresseurs m'insultent. Par longueur de jour, ils me disent, où est-il ton Dieu? As-tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi? Espérant Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Voici qu'en ce jour, Nos pères se réjouissent de la promesse de l'arbre de Jessé, un amour à venir. Psaume 143. Fais-nous revenir à toi, Seigneur, que ton peuple en toi retrouve sa joie. Manifeste-nous ton salut. Fais-nous revenir à toi, Seigneur, que ton peuple en toi retrouve sa joie. Manifeste-nous ton salut. Béni soit Dieu mon rocher qui instruit mes mains au combat. Béni soit Dieu mon rocher qui prépare mes doigts pour la bataille. Éternel, mon libérateur, mon bouclier, en lui je m'abrite, il range les peuples sous moi.
Qu'est-ce que l'homme, Seigneur, que tu le connaisses, l'être humain que tu penses à lui? L'homme est semblable à un souffle, ses jours sont comme l'ombre qui passe. Incline tes cieux et descends, touche les montagnes qu'elles fût. Fais éclater l'éclair et disperse, décoche tes flèches et bouleverse. Non, étends la main, Seigneur, sauve-moi, tire-moi des grandes eaux. De la main des fils étrangers, dont la bouche parle de rien. Pour toi, mon Dieu, je chante un chant nouveau. Pour toi, je joue sur la lyre à 10 cordes. Toi qui donnes au roi la victoire, qui sauve la vie de ton serviteur. De l'épée de malheur, sauve-moi, tire-moi de la main des étrangers, dont la bouche parle de rien, et leur droite est une droite de parjure. Voici nos fils comme des bouleaux, grandis dès le jeune âge. Nos filles des figures d'ongles, images de palais. Nos greniers remplis débordant de fruits de toute espèce. Nos brebis des milliers, des myriades, parmi nos campagnes. Nos bestiaux lourds et pesants, ni brèche ni fuite. Et point de gémissement sur nos places, point de gémissement. Heureux le peuple où il en est ainsi, heureux le peuple dont le Seigneur est le Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Fais-nous revenir à toi, Seigneur, que ton peuple en toi retrouve sa joie. Manifeste-nous ton salut. Psaume 95. Chantez au Seigneur un chant nouveau, chantez au Seigneur terre entière, chantez-le, bénissez son nom. Proclamez jour après jour son salut, racontez aux païens sa gloire. À toutes les nations ses merveilles. Dieu est grand et louable hautement, redoutable par-dessus tous les dieux, néant tous les dieux des nations. C'est Dieu qui fit les cieux, devant lui splendeur et majesté. Dans son sanctuaire, puissance et beauté. Rapportez au Seigneur, fils des peuples, rapportez au Seigneur gloire et puissance. Rapportez-lui la gloire de son nom. Présentez aux nations, portez à lui, adorez Dieu dans son parvis de sainteté. Tremblez devant lui, terre entière. Allez lire chez les païens, Dieu est roi, il fixa l'univers inébranlable. Il prononce sur les peuples avec droiture. Joie au ciel et sur la terre, que gronde la mer et sa plénitude. Que jubile la campagne et tout son fruit, que les arbres des forêts crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient pour juger la terre.
Il jugera le monde en justice et les peuples selon sa vérité. Cantique de Michée, page 330. En ce jour-là, oracle du Seigneur, je veux rassembler les éclopés, rallier les brebis égarées, celles que j'ai maltraitées. Des éclopés je ferai un reste, défatiguer une nation puissante. Alors en Sion, le Seigneur régnera sur elle, dès maintenant et à jamais. Et toi, Jérusalem, demeure de la fille de Sion, à toi va revenir la souveraineté d'antan, la royauté sur la maison d'Israël. Et toi, Bethléem, Ephrata, le moindre des clans de Juda, c'est de toi que naîtra celui qui doit régner sur Israël. Ses origines remontent au temps jadis, aux jours antiques. C'est pourquoi le Seigneur les abandonnera jusqu'au jour où doit enfanter celle qui doit enfanter. Alors le reste de ses frères ne reviendra, et lui se laissera et fera paître son troupeau. Par la puissance du Seigneur, par la majesté du nom de son Dieu. Ils s'établiront désormais, car il étendra son pouvoir jusqu'aux extrémités du pays. Lui-même, il sera leur Père. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Saint Bernard au XIIe siècle. Je pense souvent au brûlant désir avec lequel les patriarches soupiraient après l'incarnation du Christ. Et j'en ressens une confusion profonde. Quelle n'est pas la tiédeur de notre propre désir? Auquel d'entre nous la manifestation de la grâce inspire-t-elle une joie aussi vive que le désir qu'allumait la promesse au cœur de nos pères les saints? Nombreux sans doute serez-vous à vous réjouir de cette naissance que nous allons bientôt célébrer. Oui, Dieu veuille que notre joie se porte sur la nativité du Seigneur et non sur la vanité. Ils avaient senti dans leur esprit, ces hommes qu'animait la force de l'esprit, combien grande serait la grâce répandue sur les lèvres de celui qu'ils attendaient. Aussi disaient-ils, dans l'élan de leur cœur, qu'il me baise d'un baiser de sa bouche, désirant de toute leur force ne pas être privés d'une si grande douceur. Les meilleurs disaient, que me font les bouches éloquentes des prophètes? Je ne veux plus entendre Moïse, à la langue embarrassée, ni Isaïe, dont les lèvres sont impures, ni Jérémie, qui avoue ne pas savoir parler. Mais que celui-là, oui,
que celui-là dont il parle nous parle lui-même, qu'il ne parle plus en eux ou par eux, mais que sa gracieuse présence, que sa doctrine admirable deviennent pour moi une source qui jaillit en vie éternelle. Car tandis qu'ils annonçaient la paix, tandis que l'auteur de la paix tardait à venir, la foi du peuple chancelait et personne ne pouvait le sauver. Aussi les hommes s'indignaient-ils de ce retard, de ce que le prince de la paix, tant de fois annoncé, ne venait pas encore, comme il l'avait dit par la bouche de ses saints prophètes, depuis le fond des âges. Ils réclamaient un signe de réconciliation, selon la promesse, répondant ainsi au messager de la paix. Jusques à quand tiendras-tu notre âme inquiète dans l'attente de ta paix ? Du roi ton sauveur, qui vient te délivrer de tes liens. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Jésus, exultant de joie sous l'action de l'Esprit Saint, dit : Père, Seigneur du ciel et de la terre, je proclame ta louange. Ce que tu as caché aux sages et aux savants, tu l'as révélé aux tout petits. Oui, Père, tu l'as voulu ainsi dans ta bonté. Tout m'a été confié par mon Père. Personne ne connaît qui est le Fils sinon le Père, et personne ne connaît qui est le Père sinon le Fils, et celui à qui le Fils veut le révéler. Puis il se tourna vers ses disciples et leur dit en particulier : Heureux les yeux qui voient ce que vous voyez, car je vous le déclare, beaucoup de prophètes et de rois ont voulu voir ce que vous voyez et ne l'ont pas vu, entendre ce que vous entendez et ne l'ont pas entendu. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Et nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis.
Amour qu'il scellait avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Seulement je vais à notre Père Abraham de nous donner l'affranchir de la crainte et délivrer le monde de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Trisagion, page 351. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Ô Seigneur qui pourrait s'acquitter envers toi, en retour de tous tes bienfaits, ô bon qui saurait te remercier comme il conviendrait, saint immortel, aie pitié de nous. Ô glorieux, qui serait capable de te glorifier assez, qui pourrait te louer, ô immense, saint immortel, aie pitié de nous. Quelle bouche serait-elle assez de chanter, ô merveilleux? Quelle langue pourrait raconter tes gestes, ô adorable? Saint immortel, aie pitié de nous. Quelle intelligence de te connaîtrait, ô éminent? Pour nous misérables, nous sommes impuissants à te glorifier. Saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Père, avec ton Fils, nous exultons de joie, car tu nous révèles à travers lui ton visage. Nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme
as voulu, Seigneur, que la prédication de saint François Xavier appelle à toi de nombreux peuples d'Orient. Accorde à tous les baptisés le même zèle pour la foi et fais que ton Église se réjouisse d'avoir partout dans le monde de nouveaux enfants. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.